Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ January pa 29 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 26, 27. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha lehˬ, ngaˇ teˇ hpaˍ, ngaˆ teˇ hpaˍ, meuˇ ve to nuˇ to shaˆ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ, uiˍ ve to nuˇ to shaˆ leh i ve to nuˇ to shaˆ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ te hpanˍ ve yoˬ. Anˇ tuˬ uiˍ ve laꞈ meuˇ 1501 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Italy mvuhˇmiˬ Florence tehꞈ k'oˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ te g'a ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, bon yehˬ awˬ paˇ awˬ ku lo bon yehˬ te htaˇ, maˇ daꞈ dawˇ leh maˇ yehˇ g'a dawˇ leh teh baˬ taˍ ve haˉ pui shiˍ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Bon yehˬ te paˍ chi awˬ haˉ pui chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˆ leh te htaˇ, maˇ yeˬ maˇ heh maˇ daꞈ tehꞈ dawˇ leh, maˇ yehˇ leh leuˆ baˬ taˉ ve haˉ pui shiˍ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Michelangelo tehꞈ k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ pui shiˍ lonˉ teˇ shiˍ htaꞈ nyi leh, oˇ haˉ pui shiˍ lonˉ chi awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chehˇ a ve lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi htawˆ ve, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi gu htawˆ ve, awˬ lawn meuˇ aˬ laˬ hk'e shehˆ hk'awꞈ hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve laꞈ meuˇ hpehꞈ ve nyiˇ sha jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ ve haˉ pui awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 1:26, 27 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, hawˉ hk'aˆ kaꞈ yaˇ miˇ kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve aꞈ yuˬ leh te ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 2 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh, chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ meuˆ keu piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ la ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo te leh chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ le k'o, jeꞈ nehˆ hpehꞈ ve, jeꞈ hpehꞈ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yeˬ ve, chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh chaw yaˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ k'awꞈ te hpanˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha pfuhˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, mehˆ g'uˇ lonˉ teˇ maˬ g'uˇ suhˍ lo te leh g'a mawˬ ve a shu yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha tehꞈ taˇ dawˇ. Ngaˬ hui htaꞈ te haˍ laˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi jeꞈ tiˉ k'o jeꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jeꞈ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve yawˇ ve laꞈ meuˇ hk'aˬ ma daꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui mehˆ g'uˇ hk'aw lo nyi leh, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve, chu ve cawˇ ve, awˬ shaˍ biˇ ve maˇ biˇ ve, pfuhˇ tiꞈ hk'a shuˍ k'ai ve, mawˇ ve nehˬ ve chi hk'e ve ngaˬ hui taˇ nyi mawˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ hoꞈ ha htaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ lo ceh nyi leh ngaˬ hui k'oˆ cheˆ yaw cheˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ nyi leh, shu teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ caˇ maˇ g'a ve chaw, awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ maˇ daꞈ ve chaw le, hk'a dehꞈ maˇ shiˍ gaˬ leh, awˬ ti lo maˇ shiˍ gaˬ leh maˇ yehˇ g'a ve chaw, kanˉ teˇ maˬ maˬ htaꞈ te k'ai te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ leuˆ yuˬ leh awˬ nu ve chaw htaꞈ leuˆ yuˬ leh, leuˆ baˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma taˇ i, nyi ma taˇ luˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ maˇ leuˆ laˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo keu taˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve laꞈ meuˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui nyi mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu leuˆ baˬ laˇ ve, shu maˇ shawˍ laˇ ve, shu maˇ yehˇ laˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ngaˬ hui taˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ awˬ to ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ shaˉ, G'uiˬsha ve a shaꞈ kaꞈ keu taˍ laˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve, G'uiˬsha geh tawˇ yaw daꞈ tuˬ, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ teˇ geh te tuˬ aꞈ tanˬ leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te laˇ pa taw, kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve anˇ tuˬ ve laꞈ meuˇ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui chi shu shawˍ baˬ laˇ ve, shu maˇ yehˇ laˇ ve, shu maˇ nyi mawˬ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, nyi ma taˇ iˉ. Awˬ lawn teˇ maˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ lehˬ pehˆ pehˆ ve maˇ heˆ, ngaˬ lehˬ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˇ ve 2:10 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha te taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ ve chi, awˬ kuiˉ maˇ cawˬ, awˬ haiˇ maˇ cawˬ, loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ maˇ cawˬ, hk'a biˇ hk'a lawꞈ te leh daꞈ jaˇ ve hk'aw te taˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 6:20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ a ve ceˇ ngaˬ hui htaꞈ. G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ a ve, G'uiˬsha Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ a ve, chaw ngaˬ hui k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, ca taˆ cheˆ maˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 49, awˬ tawehˉ 7 leh 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi k'o, awˬ tan kaꞈ k'awꞈ teh maˇ g'a k'oˆ ve, awˬ hpfuhˇ kaꞈ taˇ cheˆ maˇ g'a ngaˬ hui htaꞈ. Ngaˬ hui awˬ tan awˬ nu teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ teh leh maˇ g'a tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ 16:20 awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve ceˇ. Chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shoˉ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le k'oˆ a ve chi, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ teh maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve te taˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Vuiˬ yuˬ kaꞈ maˇ g'a, awˬ tan teh kaꞈ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, shu maˇ yehˇ laˇ ve, shu maˇ shawˍ laˇ ve, shu fuiˍ baˬ pehˬ baˬ laˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ, nyi ma taˇ luˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui k'oˆ ve chi awˬ ca teh maˇ g'a leh ca taˆ cheˆ maˇ g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a shaꞈ chaw yaˇ, a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ maˬ ceh kaꞈ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ-oˬ ve G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ hpehꞈ ve tehꞈ, nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha tawˆ la tuˬ, shu g'a mawˬ tuˬ, shu g'a shiˍ tuˬ, chi ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve nyi ma teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ leh, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 1:15 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi htaˇ, ngaˬ mawˬ k'o Awˬ pa aꞈ mawˬ ve hk'e yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a biˇ tawˆ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a biˇ tawˆ la tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ 13 ka naˉ 34, 35 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shu g'a mawˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve agape haꞈ ve hk'e le te leh haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la hpehꞈ ve. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1, 15, 16 awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo taˇ heꞈ daꞈ kehˬ ve, nyi ma daꞈ kehˬ ve, caˇ ve dawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha tawˆ la tuˬ yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma pa leh nyi ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve, nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e gaˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ nyi ma awˬ suhˉ g'a pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ haꞈ pehnˇ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve dawˇ zuhˬ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve ka tiꞈ yeˬ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve k'oˆ ve, awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ-oˬ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma awˬ suhˉ pa ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la tcuh piˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ shu g'a mawˬ piˇ tuˬ ngaˬ hui hk'oˆ awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shu G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ htoꞈ ma te tcuh laˇ le. Uˉ peunˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ bon naꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Yaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la piˇ-oˆ. Ngaˇ teˇ hpaˍ, ngaˆ teˇ hpaˍ leh haiˬ ve to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ uˉ peunˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon naꞈ hkawˇ awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma law le k'oˆ k'o, yaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ ve. Ca taw ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ leh yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve chi biˇ ve. Chi pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ choˬ kaˬ lo laˬ ve yoˬ le. Ca taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chaw meh ma teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha hkeu-a ve tehꞈ Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ nyi awˬ co-e teˇ k'o co-e cawˬ la peuˬ pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ yawˇ maˇ heh ve, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ve yaˇ loˬ awˬ hk'aw lo maˇ heh ve, maˇ daꞈ ve laiˉ ceuˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ caˇ cawˬ ve pa taw maˇ cawˬ la ve. Maˇ cawˬ puiˉ ve chi Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'o, tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ ceh te yehˇ baˬ piˇ-a ve, chaw meh ma G'uiˬsha hkeu-a ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, chi ve awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi ve awˬ co-e ngaˬ hui shiˍ laˇ-oˬ ve pa taw, yaˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve pa taw, hpehꞈ la ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve. K'o, G'uiˬsha ve awˬ bon chi awˬ yaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ ma ve le, miˬguiˬ hk'oˆ biˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ biˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve, aˬ naˍ leh Eˇvaꞈ chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ te hpanˍ ve, chaw maˇ la ve, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ htaˇ, Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ iˉ kaˆ k'awꞈ htoꞈ baˬ ve, Noˉaꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma leh yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ ve awˬ ceh aꞈ cuˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ maˇ la tuˬ k'awꞈ te ve, G'uiˬsha chaw maˇ la tcuh ve, miˬguiˬ hk'oˆ biˇ zuhˇ tcuh ve, yaꞈ nyi k'o hiˉ hiˉ laˬ g'aˇ hpaˆ miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ-oˬ ve, awˬ shaˍ naˆ ve chaw cawˬ ve, awˬ shaˍ hpu ve chaw cawˬ ve, awˬ shaˍ nyi ve chaw cawˬ ve, awˬ shaˍ a ciˉ shi baˇ lehˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve chaw k'ai yaꞈ piˇ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve, G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha pfuhˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon le miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la ve chi awˬ hk'aw leh, uˉ peunˍ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha hpanˍ ve sha hpaˍ laˬ hpaꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, suhˆ tsuhˇ hawˆ tsuhˇ iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ leh mvuhˇ naw poˬ hpeˆ poˬ laꞈ kaˬ lo hk'a cawˬ taˍ ve G'uiˬsha hk'a te taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Uˉ peunˍ ve k'oˆ ve chaw g'aˇ caˇ ve, g'aˇ lehꞈ ve, a shu yawˇ awˬ pon tiˉ ca ve, chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Steward k'oˆ ve le, steward k'oˆ ve chi haꞈ shaˉ ve uiˍ la tuˬ te ve, daꞈ ve htaꞈ daꞈ la tuˬ te ve, chi pa taw uˉ peunˍ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ bon cawˬ la tuˬ awˬ hk'aˇ g'a gu ve, k'o k'o g'a haꞈ shaˉ ve, maˇ mehˍ tuˬ awˬ pon g'a haꞈ shaˉ piˇ ve, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ htu k'o teˇ cehˬ k'awꞈ ti htehˍ ve le. Hk'aw teˇ maˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ bvuhˆ baˬ leh awˬ tawˍ lonˉ maˇ te hk'aw k'o hk'aw chehˇ kuiˬ chehˇ tcuh ve, awˬ tawˍ k'o awˬ tawˍ yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ tcuh ve le. Hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhˆ baˬ ve pa taw leh, miˬ tawˍ kuiˬ teˇ hpaˍ lo mvuhˇ yeˬ uiˍ a laˇ htaˇ iˉ kaˆ lonˉ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve, iˉ kaˆ k'o iˉ kaˆ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ tcuh ve, yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ bvuhˆ, g'aˇ hteꞈ k'ehˉ leh shi duˇ ve, shi k'ehˉ ve, shi hkuiˉ ve, haˉ pui duˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ te htaˇ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ tiˍ k'ai ve chi ve te luˬ ve, te luˬ chehˇ ve, maˇ g'a te luˬ k'oˆ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, haꞈ shaˉ k'oˆ ve chaw maˇ g'a te luˬ. G'a yehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ poˍ awˬ leuˉ maˇ g'a yehˇ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ poˍ awˬ leuˉ yehˇ ve, awˬ poˍ awˬ leuˉ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ yehˇ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ le. G'uiˬsha oˉ k'oˍ maˇ peuˬ chaw, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ te hk'a peu-eˬ te luˬ ve, hk'a peu-eˬ duˇ ve, hk'aw teˇ hpaˍ kaꞈ miˬ tawˍ kuiˬ te leh bvuhˆ baˬ leh, aˬ htoꞈ ma te awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hk'aw lo keu leh ngaˇ teˇ hpaˍ chehˇ maˇ g'a, hk'aw teˇ hpaˍ kaꞈ paˆ baˬ peuˬ ve, chaw chehˇ kuiˬ kaꞈ mehꞈ uiˍ pehˍ hpehꞈ peuˬ ve, maˇ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ poˍ awˬ leuˉ duˇ ve yehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, communist awˬ liˇ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve g'a mawˬ ve, chi teˇ hpaˍ chi awˬ haꞈ shaˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, nawˬ awˬ co-e peuˬ kaꞈ nawˬ yaˇ awˬ co-e, awˬ haiˬ awˬ haˆ awˬ poˍ awˬ vaˇ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e chehˇ g'a tuˬ ve awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ lawˬ ehˍ ca cawˇ a ve kaꞈ, awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ haiˬ awˬ haˆ awˬ co-e po hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ htaꞈ duˇ leh hk'aw a bvuhˆ baˬ leh k'ehˉ baˬ leh te yuˬ a k'o, yaˇ co-e k'o aˬ htoꞈ ma g'a caˇ tuˬ cawˬ le. G'aˇ u k'oˆ teh haˉ piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'aw maˇ cawˬ cawˬ ve g'aˇ guiˬ k'oˆ, g'aˇ u awˬ guiˬ k'oˆ teh haˉ piˇ ve hk'e ceh teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, k'o chaw chawˇ chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uˉ peunˍ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ g'a te tuˬ awˬ lawn miˇ hkaˍ liꞈ hkawꞈ hiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui uˉ peunˍ tuˬ ve, haꞈ shaˉ tuˬ ve chi ve kanˉ htaꞈ te g'a htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha cawˬ ve chaw hpehꞈ la ve, G'uiˬsha awˬ cawˬ la tuˬ te ve daꞈ la tuˬ haꞈ shaˉ ve, ngaˬ hui awˬ te luˬ ve te mehˍ ve te mehˉ k'o chi, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve laꞈ meuˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ taˍ ve htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ lo le, faˆ ngaˇ teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ k'awꞈ k'o ngaˇ teˇ hpaˍ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'o faˆ ngaˆ teˇ hpaˍ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve, awˬ yanˇ awˬ yanˇ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ hk'e haꞈ shaˉ taˍ leh awˬ yanˇ awˬ yanˇ ceh bawˆ caˇ k'o, hk'aˬ co-e chi co-e kaꞈ maˇ mehˍ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ co-e aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ dawˆ keu ve, hpaiˇ faˉ te leh le daˆ aˬ miˍ te leh chawˆ ve, hehˆ ve te k'o, mehˍ ve, iˉ kaˆ k'o kaꞈ ngaˇ maˇ cawˬ ve, maˇ chehˇ g'a ve, suhˆ tsuhˇ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, shaˍ ngaˇ shaˍ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ g'a ve hk'a gaˬ hpehꞈ la chehˇ pa taw, chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha haꞈ shaˉ k'oˆ ve haꞈ shaˉ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te g'a htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ maˇ shiˍ hk'aˬ maˇ puiˉ hk'aˬ maˇ ceuˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha pfuhˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi ca taˆ cheˆ maˇ g'a lawˬ lawˬ, awˬ tan ca tehˇ maˇ g'a lawˬ lawˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ shu g'a mawˬ tuˬ shu g'a shiˍ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maw piˇ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ lehˬ ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve laꞈ meuˇ teˇ maˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh aꞈ laˇ taˍ ve, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ htaꞈ te mehˉ ve, te mehˍ ve, te luˬ ve, te baiˬ ve chaw ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve laꞈ meuˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha pfuhˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ hui leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ a va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ haˉ ma ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ suh taˍ ve hk'e hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Vuiˬ maˇ g'a, tehˇ maˇ g'a. Leuˉ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ tuˬ ve awˬ nyi kaꞈ cawˬ ve, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ loˍ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ pfuhˇ taˍ ve ngaˬ hui, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˇ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ, hpu shiˍ mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ laˇ leh nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha piˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hoꞈ ha maˇ g'a luˬ maˇ g'a shonˇ k'ai hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon naꞈ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi hpfuhˇ ko nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi hk'a biˇ hk'a lawꞈ pehꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ, hpehꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ kaꞈ ga laˇ. G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw hk'a te ve kanˉ hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui hpehꞈ tcuh gaˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve a loˍ hk'a suh ceh tiˉ maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a ve hk'e ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ leh te luˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon daꞈ ga laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ ha leh g'a loˍ ve chaw hui, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ hpfuhˇ taˍ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hpfuhˇ yuˬ taˍ k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, nawˬ sha jaˇ sha jaˇ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ naˉ sha jaˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ yoˬ, kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ nawˬ hpfuhˇ yuˬ taˍ k'o, neˇ haiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ g'a hpaw tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh hawˉ nawˬ bon laˇ ve k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, nawˬ sha jaˇ sha jaˇ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ naˉ sha jaˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ yoˬ, kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi hk'a maˇ daꞈ jaˇ le. Chaw yaˇ nyi ma htaꞈ ha lehˬ laˇ piˇ ve, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hpfuhˇ yuˬ taˍ k'o, nawˬ nyi ma dawˇ sha laˇ tuˬ yoˬ, tuˬ yoˬ. Awˬ meh daꞈ daꞈ jaˇ, nawˬ sha jaˇ sha jaˇ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh chi daꞈ jaˇ naˉ sha jaˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ yoˬ, kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ teˇ nyi le hpfuhˇ yuˬ taˍ-oˬ. Nawˬ ve nyi ma dawˇ sha